بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. Тахана Умдатул Ахькам чухьа вай цӀано юьйцуш дара вай. ЦӀано юьйцуш тахана бабу сивак, сивак лаьцна заглави ю, подглави ю, сиваках лаьцна. ТӀаккха и сивак оцу Ӏуда бохуш долу диттанах орамах йоккхуш ю и дечиг. Орамах йоккхуш дечиг ю иза. Иза орамаш шен оцу лаьтта буху кега а дой, и орамаш хеда а дой, тӀеда долуш лелош ю иза, иштта цергаш цӀанош, боьхалла дӀайоккхуш, мажалла дӀайоккхуш цергаш тӀехь йолуш йолу, и тӀаккха иза Делан Элчан суннатах суннат ю, цӀано ярх цӀано ю иза. И сивак хӀунда хьахийна кху цӀано езча, именно баган цӀано йолу дела иза. Баган цӀано ю иза, и АллахӀ реза вар ду иза Делан Элчано кхечу хьадисехь ма хьахдарий. Цундела кху чохь ялийна иза, цӀано юьйцучохь ялийна цо сивак. И вай дахарх дахар ду иза, вай цӀанонах цӀано ю иза. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Абу ХӀурайрас дийцина Делан Элчангара, алейхиссалату вассалам, цо элира аьлла: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة, аьлла, متفق عليه, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза, шен умматан хала хилар ца кхерахьара, шен умматан хала хилар ца кхерахьара, царна иза фарз тӀедожар ца кхерахьара ша, لأمرتهم بالسواك, ша царна данне амар дийр ма дара, и сивак лелае аьлла. ХӀора ламазе дӀагӀуттучу хенахь. И хӀора ламазе дӀагӀуттучу хенахь, и сивак лелае аьлла амар дийр ма дара царна, царна и хала хилар ца кхерахьара ша аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И цундела Делан Элчано гойтина вайна, и цуьнан дозалла гойтина вайна гур хьалха. Иза фарз хилаза даьлла иза. Цхьа минот ца еллехь, фарз хилаза даьлла иза. Делан Элчано ша чӀогӀа лелош хилла иза, тӀаккха Делан Элчано вайга иза леладе аьлла хиллехь, вайна тӀе фарз а доьду, тӀедоьжуш хир дара иза, тӀаккха Делан Элчанна шен хьикматаца Дала доссийна хилла цунна иза хала хир ду хьуна оцу умматана аьлла. Хала хир ду хьуна, цара лела а дийр дац хьуна аьлла, цундела вайна Дала тӀе ца диллина иза, вайх къинхетам бина. И цундела оцу хьадисехь и сивак лелаяр деза хилар гойту, иза чӀогӀа деза хилар гойту цо. Кхечу хьадисехь деана, عند كل وضوء аьлла Делан Элчано, хӀора ламаз оьцучу хенахь, ша царна тӀе важиб диллина тӀедуьллур ма дара ира аьлла цо, царна хала хилар ца кхерахьара аьлла. ХӀора ламаз оьцучу хенахь аьлла. И бага хи кхарзинчул тӀаьхьа Делан Элчано сивак хьокхуш хилла аьлла деана ламаз оьцучу хенахь. И тӀаккха ламаз дӀагӀуттучу хенахь а суннат ду Делан Элчангара, алейхиссалату вассалам, и сивак хьакхар. ТӀаккха кху пайданаш, пайда дуккха бу оцу сивакигахь. И сивак и гур хьалха оцу дуьнен чохь пайда бу цунна, эхартахь пайда бу цунна. Дуьнен чохь бат цӀанъяр ду иза, боьха хьожа дӀаяккхар ду иза, мажалла дӀаяккхар ду иза, цергаш юкъахь, лазарш юкъехь, микробаш дӀаяхар ду иза, цергаш сохранить яр. Ӏайшатигара деана, радияллаху анхьа, цунна цхьа а церг хийцаелла ца хиллера иза лачу хенахь аьлла. Иза цхьа а церг йоьхна яцара цунна аьлла. Иза сивак чӀогӀа лелош хилла Ӏайшату, радияллаху анхьа. Иштта оцу хьадисо гойту вайна, и сивак чӀогӀа вайна, Делан Элчано чӀогӀа йийцина юй гойту вайна иза. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, и Делан Элчано иза чӀогӀа йийцар, ламазе дӀагӀуттучу хенахь чӀогӀа йийцар хила мега хьуна аьлла цара. И хьуна малайкаша, ахь деш долу, ахь доьшуш долу Фатихьат, ахь доьшуш долу Къуръан малайко хьоьгара хьаоьцу ма аьллий Делан Элчано. Хьан бат тӀе бат юьллу хьаоьцу аьлла цо иза. ТӀаккха и цундела и малайка, оцу малайканна кхечу хьадисехь аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам: من أكل الثوم أو البصل أو الكراث, аьлла цо, шаьш цхьаммо саьмсакх, я хох, я бу ахь шаьш, я хорсун ду ахь шаьш, فلا يقربن مسجدنا, аьлла цо. Оцу сан маьждиган герга ма вогӀийла иза аьлла. Сан маьждиг чу ма вогӀийла иза, فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى بنو آدم, аьлла цо, баккъалла а малайкашна чӀогӀа новкъарло йогӀу шуна, адаман новкъарло ма ярри новкъарло йогӀу шуна цунна аьлла. Адаман новкъарло йогӀу, саьмсакх биъча а, хох биъча а, иштта новкъарло йогӀу шуна цу малайкашна аьлла, цундела Делан Элчанна оцу сивакан суннатах и бахьана хила мега бах оцу Ӏеламнаха, и бахьана хила мега, иза и малайкашна новкъарло йолун дела, оцу боьха хьожо, багара йогӀуш йолу боьха хьожо, оцу малайкашна новкъарло йолун дела, уьш хьоьца лелаш долу дела и малайкаша, цундела Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дийцина вайга сивакан дозалла, и тӀаккха и сивак ламаз оьцучу хенахь, ламаз дечу хенахь а вайна чӀагӀдина суннат хилла вайна иза тӀедоьжна. ТӀаккха кху хьадисо гойту вайна Делан Элчанна вайца болуш болу къинхетам. Делан Элча вайца чӀогӀа кӀеда-мерза хиларра а, и Делан Элчанна вайна хало ца езий гойту оцу хьадисо. Юха кхо гойту хьуна и шарӀа атта хилар. Атта хилар гойту хьуна шарӀо, ШарӀо хьуна хала дерг хьуна тӀедожош ца лаьа шарӀан. Хьуна наоборот атта дерг хьуна атта хир дацар техь, лелор дацар техь бохуш тӀедожийна ду вайна мел долу, фарз а тӀедожийна долу. Цундела окху хьадисехь дуккха а пайданаш ду. И хьадис а кхин а догӀур ду вайна, иншааллахӀ, сивак юьйцу хьадисаш. والحمد لله رب العالمين.